Bean. Ruben. Ha? Ice cream. Bilisan mo, matutunaw na oh. Ice cream. Bilisan mo, matutunaw na yung ice cream mo. Ice cream. Sige na. Ubusin mo na. Opo, ice cream. Yummy? Parang malit si mami, tutulo na. Ay? Yummy. Kagat mo. Waki. Asan ang purple? Wow. Ilan mo na? Wala na, yung siri naman eh. Bin, ano bibilin? Turo mo na. Yan? Saan? Bin! Hi! Dami mo na naman bit-bit ah. Mama! Rabi! Hi! Waki! Ay! Layas ka talaga. Yummy? Ini, bawasan natin. Wee! Happy yarn? Wow, pera mo na kukuhaan mo kaya. Bantayan ko lang itong maliit. Yummy! Ano happy? Smile! Labas, di kasi nakakalabas ng bahay. Kaya pag araw-araw nagyayaya lumabas. Basta mandal dyan. Kulang. Yummy. Shoes. Anong color to? Purple. Ice cream. Turo mo nga yung purple. Asan yung purple? Purple. Wow. Purple. Amin na, tutulo na oh. Say mama, mama, na mama. Yummy? Robin! Let's go! Robin! Waki! Happy ka? Nasa labas ka? Happy ka? Happy? Tara na, uwi na tayo. Mama. Hanggang ngayon. Yummy. Mama, Mama, Amin.